La rana se le acaba de enganchar una. Ahí viene. Viene peleando. Trae un malacate porque viene en el aire. Míralo, míralo, no, ahí viene. Ahí viene otra pinta. Míralo, míralo. Está muy buena la truchita. Viene, llegando. Lo trae como loco. Porque no pescaba la rana ya se había puesto tranquiquis, pero ya volvió el ataque.